Dolong kaheno ajok Horichon Tokbi cycle pen keklo ajok adim amat apran kedam. Dokmoka Thong Nokbe College Karbi Student Coordination Committee abitung atum kapangthir asai ketengpon. West Karbi Anglong Hamren Multi Utility Building athengno along drug awareness program kepadopon. Pini arni kangsam abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Pini Vosik niphai 26 arni adap apor molok dolong kaheno ajok Horichon Tokbi cycle pen kachingkoi ajok adim along amat apran kedam nang. Dillai Police Station angkang Men Tokbi arong amekar Karlitang Horichon Tokbi arta 55 atumi Vosik niphai 25 arni kangsam apor asopi aphan dovai kenang pidam pen kachevang ahut Dillai aroi kedon adolong along cycle pen keklo ajok adim amat apran kedam nang. Birta kelong ateng ke asopi abang kacharli sirkep angdeng exam mate sarlang pibom ahut aphu kesodet ajok dovai kenang pidam ahutsi Karlitang Horichon Tokbi apran dam nanglo pusi birta longpon. Karlitang Horichon Tokbi achor Homsira Ronghangpi lapen asomar bang kethom aphan pamotekangsi apor pe pen Karlitang Horichon Tokbi abang arong chevoi nangkoklo. Kachethan ateng ke Karlitang Horichon abang asopi aphan dovai kenam dam damjoi aphi ahem asor abang kopusi kedamlo ne chinidundedetsi ajo sita ridun thekthedetlo. Lapen dovai kenam dam pen arni samhup aphisi kevang tahai lapen ajo pinak ajoksi thekdunlong abang avedetlo pusi chethanpon. Puthot adap hithi kedam atumsi Dillai aroi adelong arum along cycle pen Karlitang Horichon Tokbi kithitang abang arbum thekponlong pusi rong asor aphan pachiniponlo. Karlitang Horichon Tokbi aphan postmortem aphan Dillai police atumsi cheparidengponlo. Pinpur dame labangso Dillai aroi adelong along delong kenangsot pu aphong aphong news tame pilo. Lapen rat chari asong aphan ta pachinipon aphong dopiklo. Bonta majok asorkar ta delong kipipe mate kasalok pipedet ajok delong parai kedo arat atum ningkan ko-an pen lone ta kesung pensi chechak nangbomlo. Lasi mo kevangji arni lapuson akesung kavedetji aphan prapjin pen delong nangsemar pinangji pusi kesung kepho arat atum choningripon. Hidipi pen Wilson Bey reports, Karbi Daily News. Labangso delong pen sitame kachinghon akorte sitame apran dam nang, itum labangso delong sitame survey pon nang. Kardom, neli Thare Wilson Bey, Borjan ahavar pen. Non neli do lake Rongplimplam ahavar, Sarpo Tisso arong. Peda labangso arong along sitame kacheleng atovar along sorkar ahin pen delong mesen kipipedet pen ajoksi pini labangso arong along kachinghon akorte sitame apran dam nanglo. Laso aputhak ilitum lamthe hini kachinipon aputhak itum rong arat pen pachinipon lo. Laso arong amen kopilo ne? Dak ke ne ke Sarpo Tisso arong asor sita laso atovar ke, laso dolong kacheleng ke ilitum ke Rongthok. Kania Rongphar, Sarpo Tisso Men Tokbi. Men Tokbi. Ke non kepholok ke Men Tokbi arong asor. Men Tokbi arong asor. Ini lo hai pok lo. Oh. Tangte alangli labangso pini arni apran kedam nang kopi athe apotlo? Asopi aphan pini dovai nang pidam amatsi ke tuve hem nangleledet, nelitum chinine-detlo. Chinine-detlo. Dolong heno ajoine le. Dolong ave ajoine lo. Dolong ave. Tangte labangso delong kaheno ke nangli komat aphansi ados kepiji? Lake kethek chotchot sorkar atum lo, arleng kethe atum lo, lahai nangkerapre apotlo. Lasi nelitum ta la, pini delong kaheno ajoine si, neli tipo hai ta kopine lo, kesung pho-ik nangkoklo, lasi nelitum me pine lo. Non ke arleng kethe la sorkar atum aphansi nelitum ke kadaudan lo. Mane nangselamdet, dolong mesen pute lason pini arni alangli phophedetji. Lasi kopi ajoine si alangtum nelitum aphan arat nangchipuponpedetlo. Athe nelitum ke ladak ke election kejokji atovar ta lahenlo, Diphu Manja kachelengji atovar ta lahenlo. Che school kedun loi sop pirthe lo nelitum ke. Damde upai avelo. Lasi non class 9 charlibom asopi akleng, class 9 charlibom abang keso pu ajoine si dovai kenam damlo. Damde te henodaklo atovar lahenlo, lasi dam nangkoklo. Alangli lason pho-i marek chinilo, nelitum ta non ke kam angrulo, kam dam-ikjuilo. Neli hem asor sopse ta thekdundedetlo. Mo akder kevang-ikji pu ajoine nelitum ari-ikthedetlo. Non to dap ansi thek-ik longronglo. Lason pho-ikloklo. Nelitum ta la-an abang ke chiningridet. Tangte nangli non sorkar aphan kopilo kehang angtun ke? Nelitum ke nangrap-vek nangpo laso adolong, lasi neli tipo hai ta laso adolong ajoine si kepho-iklo. La-an apran kedam-ik nanglo, la-an kesung kepho-ik nanglo. Nelitum ta lasi sorkar an ke dolong ke nangpivek nangpo pu. Hang ke hang-olo sitame hang sita nangchechaklo sitame nangpivang-ik ke. Komatsi kachechak? Kachechak ke lake Doctor Momin vek ta vanglo. Anpen lapen hala Surjo Rongphar ta vanglo. Laso Surjo Rongphar la Doctor Momin ta ahut sita. Non seli-ik bom ta nelitum aphan ke nanglang nangpo pu le. Alangli ta chini-iklo, vang-iklo mati. Sitame dolong heng. Matovar lo, dam-ik tahai avelo. Election pidun bomlo, tame ajak sorkar nang ruling ta avelo, nelitum arong ke lahenlo dolong ke. Atovar masi avedet la le dam, nelitum dam nangkok, ajak sorkar abang ta. Kevang masi vang longle. Non pen pachini daklo. Nelitum ke lake vangji lang ke non MP nanglepo. So aphrang jongsi nelitum laso avarsai dolong, laso nelitum rat kesung avarsai nangpipe pada nelitum ke MP election ke dak ke. Acha dak don ya song ton dak nelitum camping vang longle. Camping masi vang longle. Vang longle dak ke. Vang longle. Nelitum ke. Next election me vang lo nelitum akangchir kenangsot dei ke lahenlo nelitum ke. Pini Vosik niphai 26 arni Thok Nokbe College along kedo Karbi Students Coordination Committee atum pen Dokmoka Higher Secondary School along kapangthirpon. Dokmoka Thok Nokbe College along kedo Karbi Students Coordination Committee mate KSCC amaiphu Jackson Phangcho lapen chunbang Siva Teron atum pen chepatirpiponsi KSCC along klembang kedo-an aphan japon linponsi methang kacharli ahem along kingthret nangji pu mathaponsi pini Dokmoka Higher Secondary School along kapangthir asai kedengpon. Lapen school achatai along sitame bap kekhai-o ajok bap kepavir adovai alang sitame aponlo. Labangso kapangthir asai kedengpon along KSCC Dokmoka Higher Secondary School aro amaiphu Krishna Tokbi lapen chunbang Raju Lekthe pen chenglok members do-an atum ta labangso kapangthir asai along cherap chitodun. Lapen labangso kapangthir asai kedengpon along pini pen pangchengponsi puthot Thok Nokbe College along ta prapjin pen kapangthir asai dengpon thuji lapen Dokmoka ahithi pen chenglok Dengaon, Tekelangjun ahithi ajo ta kapangthir asai dengponji pusi KSCC amaiphu Jackson Phangcho pen pherangke athengno pachinipon. Dokmoka pen Ran Rongpi report, Karbi Daily News. Pirthe adang kachethang phlum drugs araki ahormu kirim kijumpik ajok 1987 aningkan pen kosonsi drugs kepajumji ma pura drugs awareness program kepangchengponlo. Lasonsi pini Hamren Police atum pen patirpiponsi bangso drugs awareness program kepadoponlo. Nangli neli aphan kali bonta esopo esopi pen kechenglok kebi kethe atum nahokdet nang. Henodak na pu akemang pensi aningkanvang asonsi pining lethot niphai Vosik niphai 26 arni drugs awareness program Hamren rongsopi along katalon padoponlo. Bangso along kachetongdun Hamren Don Bosco School students, West Karbi Anglong DC Krishna Barua, SP Mohammad Imdad Ali lapen Hamren along penang an school a principal lapen kethe kiding atum ta chetongdun pen bangso amei along chetongdun pen kosonsi non ove kimi atum aphan bangso araki ahormu pen kachepahero vingthekji ma pusi pini bangso amei along nangkachetongdun manpeng kedo atum an sitame than pachini tekangsi mei ardi pipon pen ingsamjin pen mei pajutpon. Hamren pen Bidaram Engleng, Karbi Daily News. Kardom, kadokave Karbi Daily News kelang akorte ingjir do-an aphan sitame, non neli nanglitum aphan nangkapachini kangtung lake lapu-anlo, non neli kedo lake West Karbi Anglong arongsopi dak Hamren alongsi do, pini ladak 26 July 2022 arni labangso pini ladak Hamren arongsopi along police atum labangso drugs awareness labangso program kapathikpon alongsi dolo, lasi non nanglitum aphan neli nanglitum ladak nangchetongdun student atum sitame do lapen ke kadokave public atum sitame nangchetongdun do, lasi lahai kadokave atum aphan neli nanglitum aphan ethe ethe lapen karjuponji aphansi chesikponlo, lasi nanglitum labangso a-program along, drugs awareness program along nangchetongdun atum aphan kopisi ale kelongpon ma, labangso drugs awareness kebipon along nanglitum aphan kadokave aphan sitame neli nangpaklangponji lapen arjuponji, lasi non arjuponsi nang, kardom. Non neli arjuponpo labangso ke Don Bosco High School student aphan, lasi alangtum kopisi labangso drugs awareness program along pen kachinipon ma, labangso aputhak neli thethe ni arjuponji aphansi chini arjuponpo. To nangli labangso drugs awareness kebipon labangso along nangli kopisi gyan kelongponlo? Hormu use, araki hormu use deni pu hormu aphansi pini program bipon. 2008 aningkan ta 8 millions pu, ampre 9 aningkan ta 10 millions pu amonit atum kephopon. Drugs kecho atum lasi non kemepon seni aphansi kapachinipon si program pini kebipon. Te nangli labangso aputhak nangli kopisi puponpo, kemesen lapu ma kaheno dak lapu lo? Kemesensi kenangji pusi la pachiniponbomlo. Neli non puthot anu kaprek aphan arjupon suji. Nangli labangso drugs awareness labangso program along nangchetongdun pen nang kopisi labangso program along pen gyan kelongponlo nang pachini? Oh, labang drugs churang ni pulo lake raki bostu lake methang ta henopo, apar ke life ta henopo si ke kaheno si la chuche des si melo pu. Chorolo. গতিকে মেইন কথা হৈছে যে আমাৰ হামৰেণখন এতিয়াও মানে বেয়া পথত পৰিচালিত হোৱা নাই। গতিকে আমাৰ মেইন কথাটো হৈছে আমাৰ ইয়াত এতিয়াও হামৰেণ টাউনখনলৈ ড্ৰাগছটো আহি পোৱা নাই। বিভিন্ন ধৰণৰ ল'ৰা, আচলতে আমি সৰু সৰু ল'ৰা আহিছে, তেওঁলোকে বুজিয়ে পোৱা নাই আমি আচলতে এৱাৰনেছটো কেলৈ কৰিছোঁ। কিন্তু যিসকল ডাঙৰ মানুহ আহিছে, যিসকল পেৰেণ্টছসকল আহিছে, তেওঁলোকে বুজি পাইছে। গতিকে মই আপোনালোককো ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যে আচলতে আমি ড্ৰাগছ খোৱাজনৰ, যিজনে খাইছে, আমাৰ যিজনে ভিক্টিম হৈছে, 18-20 বছৰীয়া ল'ৰাজনক, সেইজনে ভিক্টিম হোৱাৰ আগতে আপোনালোকে যদি কেনেবাকৈ খবৰ পায় বোলে বাহিৰৰ পৰা অমুক মানুহজনে লৈ আহিছে, আপোনালোকে মোক মনে মনে ক'ব, আমি ষ্ট্ৰিক্ট একশ্যন, যোনে বাহিৰৰ পৰা লৈ আহে সেইজনৰ আগত আমি একশ্যন ল'ম। আৰু যদি ক'ৰবাত খাই থকা ল'ৰা আপোনালোকে ক'ৰবাত দেখা পায়, সৰু ল'ৰা হয়, আপোনালোকে মোক ক'ব, আমি সেইকেইজন ল'ৰাক মাক বাপেকৰ লগত ভালকৈ বুজাই আমি ভালদৰে গতাই দিম। আৰু হামৰেণখন যিহেতু এখন সৰু চহৰ, জিলাখনো আমাৰ যথেষ্ট মানে অলপ তেনেকুৱা ধৰণৰ ড্ৰাগছৰ কবলত পৰা নাই, গতিকে আমাৰ আৰম্ভণিতে আমি চব এইবোৰ নিৰ্মূল কৰিব লাগিব। গতিকে মোক সহায় কৰিব যে ইয়াত ছাপ্লাই দিয়া মানুহজন কোন আৰু খাই থকা মানুহজন কোন, আমি তেওঁলোকক যাতে ভালকৈ কাউন্সিল কৰিব পাৰোঁ, যাতে আমি ভালদৰে এখন সুস্থ সমাজ গঢ়ি তুলিব পাৰোঁ। Pini Vosik niphai 26 arni ex Rukasen College Karbi Students Union Body lapen dobom Rukasen College Karbi Students Union Body atum chelangsi KSYC kongchunbang akimi Jiwan Bey aphan karjupon. Kedamtang Vosik niphai 19 arni KSYC Central Committee atum methang asai hem Diphu along kongchunbang ahoi kilik ajaimek padopon. Kilik along Jiwan Bey pensi chepahaipon, bangso pen ajoksi pini Vosik niphai 26 arni abarim RCKSUB lapen non kedobom RCKSUB atum chelangsi Volongkom Aji PWD IB along KSYC akongchunbang akimi Jiwan Bey aphan karcho ajaimek padopon. Bangso ajaimek along Kiron Tokbi pensi mei charipon lapen mei kepha alamthe Samphre Bey pensi klardak pen than pachinipon. Mei along abarim Rukasen College Student Union Society kongchunbang Binod Terang pen lamthe kejaipon ke ilitum Rukasen College abarim klembangphu bangphi atum ta akangtui angdeng an keledun ke ning arong memelo pusi ningjepon. Lapen alangli asontin asai keklem kedam along ta ilitum cherap chetodun nangji athe alangli ta kachesong aning kehangpik abangphu. Lapen prapjin pen abarim Rukasen College Karbi Student Union Body pen awareness program heihui setame dengponji pusi ningjepon. Labangso amei along Binod Terang, Sumit Timung, lapen Samphre Bey, Kiron Tokbi, Sarmen Hanse, Rustom Engleng lapen klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. News Desk Report, Karbi Daily News. Nangli ingdeng 12 lapen te graduation angdeng ke-un tanglo ma? Jongsi nangli ingdeng 12 lapen graduation angdeng ke-un tang lapen nangli thangnat aboreng avarsai klemklang pulote nangliphan birta keme do. Tarsadia Foundation Tai Trust along field worker lapen te medical project inghoi hini kapaplengji aphan Nihang Karbi Anglong apun kechok ariso akenangsot. Labangso avarsai keme kachodengdunji lapen te angton pen kachiniji aphan aber kebipon anumber lapen te Gmail along humriknon.